Inextenso m'a été recommandé par des collègues dirigeants de biotech. Ils connaissent très bien les dispositifs d'innovation, le Crédit Impôt Recherche, Jeune Entreprise Innovante. Suite au premier contact, on a été vraiment séduits par la proximité qu'ils ont avec le biocluster. Donc c'est vraiment un premier contact très, très positif. Think Development est une société qui accompagne les sociétés de biotechnologie qui développent des candidats médicaments sur des phases précoces du développement. En particulier, on développe des modèles innovants, des modèles statistiques en pharmacologie clinique pour avoir des informations précoces sur la preuve de concept du médicament auprès du patient. Inextenso, dans notre développement depuis 2008, donc depuis 11 ans, nous a accompagnés pour mettre en place un système de comptabilité et lorsque la société est devenue mature, nous accompagner avec une suite logicielle qui nous a été très utile pour internaliser en partie notre activité comptable. Donc c'est vraiment un système très souple, très efficace qui nous permet aussi de faire notre propre reporting financier. Je suis scientifique de formation, je ne suis pas du tout comptable, donc il y a vraiment une relation de confiance très très importante pour nous d'aborder vraiment des contraintes et des réglementations comptables qui sont vraiment très fortes, donc je mettrai la confiance d'abord. Elle a été très intense au début pour la mise en place. Là, actuellement, on a 10 ans d'existence, on a mis en place un système où on est vraiment très complémentaire, donc les deux, mon capitaine. Réactif forcément. On leur demande, de toute façon on n'a pas le choix, il faut qu'on soit nous dans notre domaine d'activité, mais ils le sont, donc c'est pour ça que ça se passe aussi bien. Les deux, lorsqu'il y a une urgence, c'est par téléphone, on essaie d'être équilibré, et lorsqu'il y a moins d'urgence, par mail. 100% numérique. Je dirais au magnésium. Parce que voilà, on est sur l'accompagnement sur la durée, donc c'est le magnésium.